Dek, Dek. Dek, Dek. Itu emak, Dek. Mak. Dede. Mak. Bang, kalau lu tahu kayak gitu kenapa kagak nelpon emak sih? Emak tuh nyariin lu. Nyariin gue? Emak nyariin lu sampai nangis-nangis. Sampai nangis-nangis? Rohim nyariin lu. Emak, temen-temen lu nyariin lu. Semuanya nyariin lu. Lu? Casting. Kirain lu nyariin gue. Assalamualaikum, Mak. Lo di mana sih? Bukannya nyariin abang lo, malah casting-casting mulu. Iya, Mak. Ini Mak ngomong sendiri dah sama orangnya. Mak. Bang, Emak tuh sayang sama lo. Gua pun sayang sama lo. Mak. Dede. Iya, Mak. Lo di mana, Dek? Dede pulang sekarang. Tuh abang lu, tuh abang lu. Bang Dede. Bang Dede. Kemana aja sih, Bang? Aduh. Kemana aja sih, Dede? Ya udah, yuk. Pulang yuk. Belum pulang? Iya, Pak. Nah, kalau kita lapor polisi harus nunggu 1 kali 24 jam, Pak. Ya barangkali kalau sama bapak-bapak ya bisa lebih cepat bantuannya. Bentar, Pak. Ini fotonya. Ini kamu kan? Sebelahnya, Pak. Oh, kalau yang ini juga tadi ada yang nyariin. Ngaku-ngaku katanya adiknya. Namanya siapa, Pak, yang nyariin? Katanya namanya Rohim. Rohim kan? Iya. Iya, bener. Rohim. Bener tuh, Pak, adiknya. Tapi kok nggak mirip ya? Emang keluarganya kagak ada yang mirip, Pak. Terus Bapak yakin kan orang ini tadi datang sini? Ini bajunya. Kok bajunya? Celana juga ada. Nih. Buset. Pok, Pok Oni, udah atuh jangan khawatir ya. Saya teh sudah lapor sama polisi, tenang aja. Tuh, Pak polisinya sekalian saya bawa ke sini. Udah ketemu. Hah? Udah ketemu? Kok cepet amat, Pok? Kan saya baru aja lapor. Pak polisi, gimana sih? Kok udah ketemu nggak bilang-bilang sih? Kan saya jadi malu sama Pok Oni. Sebenarnya yang hilang siapa, Bu? Udah ketemu. Dede, udah ketemu. Ih, kok Pok Oni malah pergi? Emangnya yang ditemuin siapa, Pak? Sebenarnya yang hilang siapa, Bu? Dek, Dek. Dek, Dek. Itu emak, Dek. Mak. Dede. Mak. Kancingnya satu nggak ada. Ini masangnya kagak bener. Lu tuh ya, Masang sepatu udah bisa sendiri. Masang baju sekarang kagak bener. Tiap mau berangkat pasti aja ada yang belum beres. Oke, dah. Ah. Terus yang nganterin Rohim sekolah siapa, Mak? Dede, Iya, Mak. Anterin adek lo ke sekolah ya. Ampe nyebrang jalan, jangan ditinggalin sendirian. Iya, Mak. Ayo, Im. Yang sekolah adek lo, bukan gue. Maaf, Mak. Ya udah, Dede sama Oim pamit dulu ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mak. Hati-hati. Iya. Nah, kalau Ahim udah sekolah, lo bisa nggak sebentaran ya tiduran. Dasar perempuan malas. Pagi-pagi kerjanya cuma duduk-duduk aja. Ipul! Apa, Mak? Ngomong apa lo barusan? Hah? Perempuan malas? Siapa yang malas? Dari pagi buta gue udah bangun. Udah beberes rumah, masak, sapu. Kurang ajar lo ya sekarang sama orang tua berani ngomong begitu. Kualat lo. Apaan sih, Mak? Orang lagi baca skenario. Apaan tuh skenario? Naskah film. Mana coba sini lihat. Iya, Pan. Nih. Dari dulu gue udah ngerasa, Dek, kalau Mak Oni itu bukan mak kandung lo. Lu tau dari mana, No? Lah, lu pakai nanya. Muka lu aja beda sama adik-adik lu. Jangan bercanda mulu lu, kribo lu. Tapi biarpun dia bukan mak kandung lo, dia sayang banget sama lu, Dek. Lah coba, gue juga tahu, Rino. Nah, terus bokap kandung lu sekarang gimana? Itu dia yang mau gue cari tahu, No. Gimana mau lu cari tahu? Bentukannya aja lu udah lupa. Kan gue ada fotonya. Oh iya. Enak juga ya, berteman sama pegawai tukang roti. Tiap hari makan roti terus. Asik. Sampai habis. Yoi, masih enak ya, Dek ya? Masih. Padahal udah 3 hari deh. Aduh. Apa? Eh? Apa? Kan enak masihan. Udah nyampe lambung, No. Terakhir tas lu, dompet lu, jam lu, semuanya serahin semuanya. Jangan, Bang. Lu diam, lu diam. Jangan ikut campur, lu baju terus, lu jalan terus, lu diam tuh. Serahin semuanya. Bukan jam tangan lu. Ada yang minta tolong tuh. Suara cewek lagi. Minta tolong suara cewek. Kagak denger gua. Wah, mana di dalam angkot lagi nih. Angkot. Ini di gang deh, mana ada angkot. Wah sakit nih orang. Ada suara lakinya tuh, tuh. Nih. Tuh. Mana sih? Nih. Tuh. Semuanya perhiasan lu. Lepasin gua bilang. Tas gue. Perasaan gua bawa. Apa jangan-jangan dibawa sama si Cungkring ya? Masya Allah, Cungkring, Cungkring. Aduh, ngapain pakai di segala dibawa lagi tas gue? Udah tahu di dalamnya ada berkas penting. Lah coba kalau hilang, aduh bisa dipecat lagi gua. Aduh. Diam lu. Lepasin, gua bilang. Angkot di gang, bisa berhenti. Lepasin, lepasin, kakek, lepasin. Kenapa berhenti? Jangan berhenti. Udah gua gas, Bang, tapi emang nggak mau jalan. Alah, lu ngeles aja lagi. Mentok. Sakit tuh. Jalan bang, jalan bang. Namanya Super Dede. Abang, kok abang lagi sih? Lagi, Narji. Kok sekarang abang jadi manusia tas? Bang, asal topengnya jangan pakai tong sampah aja. Emang kenapa? Kegedean? Bau. Lu coba kalau bau. Terus, lu ngapain megang tiang listrik? Takut jatuh bang. Tahu sendiri, abang kan kalau lari kenceng banget. Tenang aja, abang kagak bakalan. Nggak bakalan jatuh bang. Nggak bakalan lari. Oh, makasih ya bang. Wah, abang bohong nih. Mana sih lu? Aku di sini. Eh buset. Lu ngagetin mulu sih. Tenang aja sih. Ah, Tenang, tenang. Tas gue. Ngapain lu pakai tas gue, ha? nangte. Nih gue lah bikin. Pakai dibawa segala lagi. Orang panik apa? Berkas gue mana? Berkas gue, hah? Berkas. Nih, Aduh, elah pakai lepek lagi. ambil. Ah. Emang habis ngapain sih lu? OTW. Lah, ini kenapa tas gue bolong? Nanti jawaban Anda saya kasih tahu. Karena waktu saya sudah mepet. Saya harus kerja di Bang Hafiz. Oke? Oke. Ah, elah deh. Eh, buset. Apaan sih tuh? Dek! Dek! Biasaan banget itu bocah. Apaan sih? Hah? Temen abang tuh keren banget. Udah ngajar penjahat, sama lari kenceng banget lagi. Kayak di film-film superhero gitu. Lah coba. Narji Sandoro. Makanya lu kurang-kurangin nonton film-film superhero. Ya, percayaan banget sih. Kagak! Ya elah, kagak percayaan banget sih. Ntar kapan-kapan gue foto deh.